Jika suka dengan video ini, silahkan klik tombol like dan tombol subscribe. Jangan lupa hidupkan tanda loncengnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jumpa lagi bersama saya. Saya berharap Anda semua, kawan-kawan semua, hari ini diberi kesehatan semua ya. Amin. Saya akan berbagi ilmu bagaimana cara mengatasi ketika kita lagi batuk yang diakibatkan tenggorokan gatal. Gimana cara memijatnya, gimana titik refleksinya. Sebelum tutorial, jika suka dengan video ini silahkan klik tombol like, tombol subscribe, dan jangan lupa hidupkan tanda loncengnya supaya tidak ketinggalan informasi dan tutorial-tutorial dari saya. Di sini di tenggorokan bagian sini ya, ini ada cekungan ini ya. Ini kita tekan, kita putar saja di sini. Ini diputar, ditekan, diguyur begini ya. Ini batuk yang diakibatkan karena tenggorokan gatal ya. Bagian sini ya, kita putar gini ya. Kita putar di sini tenggorokan, bagian tengah sini ya, kita putar. Ini dilakukan selama 10 menit ya. Setelah dari pemijatan ini, selain pemijatan di daerah leher sini ya, di daerah tengah leher sini, kita bisa cara mengatasinya cukup mengonsumsi ini. Ini adalah kencur ya. Ini nanti kita potong, kita kupas, kita cuci. Kencur ini kita potong, kita kupas, kita cuci. Kalau sudah seperti ini ya, ini bisa kita makan. Ini bisa kita makan untuk meringankan batuk yang diakibatkan oleh tenggorokan yang gatal. Demikian tutorial dari saya, semoga bermanfaat dan bisa dipraktekkan sendiri. Terima kasih.